Hey, ¿qué tal mi gente de YouTube? Bienvenidos a un video más a mi canal. En esta ocasión les voy a presentar a Remus Lupin de Star Asset. Remus Lupin de Star Asset Deluxe Edition. Edición limitada. Me acaba de llegar hoy. No lo he sacado de la caja. Se los voy a mostrar. Que vean cómo viene. Y trae una cabeza extra. Remus Lupin y Voldemort son los únicos que vienen con una cabeza adicional. Ahora lo voy a sacar de la caja para mostrárselos un poquito mejor. Sus zapatos. Viene con 3 manitas y el mapa de los mediadores y su varita, y se los voy a mostrar. Muy bien, aquí está Remus Lupin Star Asset 2020, el año que salió. Todos los artículos de colección de Harry Potter tienen año que salió y que son legítimos y oficiales. El mapa es de papel. Está curioso. Su varita. Y esta se le pone a la varita de conexión. De esta forma. Y la cabeza adicional. Convertido en lobo. Bueno, este es Remus Lupin edición limitada. Y estos son con los accesorios que viene, una cabeza adicional. Como les digo, solamente Remus Lupin y Voldemort vienen con una cabeza extra de... Voldemort viene con su cabeza extra de enojado. Las manitas de Remus Lupin, como ven, pues ahí están las manitas de... Para por si se transforma en lobo. Se las voy a mostrar un poquito mejor para que las puedan ver, las puedan apreciar. Y la manita que lleva la varita, que viene siendo esta. Bueno, estos son todos los artículos con los que viene Remus. Y como les digo, pues viene con la cabeza de cuando se convierte en lobo. Voldemort trae su cabeza adicional de cuando está enojado. Bueno, espero que les haya gustado. Si les gustó,
denle like. En mi canal tengo más videos de figuras de Star Ace y uno que otro artículos de colección también de Harry Potter, para por si los quieren ver. Bienvenidos a mi canal nuevamente, gracias por ver mi video y suscríbanse. Bendiciones para todos y nos vemos en el próximo. Hasta pronto, bye bye.